Wendia na uguri. Urete wa FM 96.4, rumuri rwa Amiru. Kimantu kia biashara ni ati mukarigiti umweru wa kiwanda kia kawa nio New KPCU Hassan Kithinji nagirite akari ba kimera kiu wirane bwa kwagira kinya nkuruki nyuma yakio kugwa kuuma mwakene ya 1090. Hassan, uria nindi wathurirwe kagitene ka wathani bwa Uhuru Kenyatta, augite akaritaniria ngugi na thirikari ya Rais William Ruto nikenda murimi wa kaua agunika, akiuria arimi bacokerie urimi bwa kimera kii baina wirigiro bwakio kuriuka. Martin Mugambi katumenyeria. Kuri na wirigiro bwa kimera gia kawa gukira na nkinya maguri makio gwitia na bubui kuringana na Hassan Kithinji, uria nwe mukariri giti wa KPCU injeru, akiugaga mianka 30 ikuthira kuuma riria kawa kambirie kugwa. Antu baba batikwelewa nimbi thirikari ibangite mauntu ma kawa, lakini thirikari ina mauntu mamega ma kawa, nontu ni ninkurikana wega tene, kawa gagatwikire politicized, siasa ciatonyera, na kawa kaga value kuma kagita karia murimi aije kawa niko kaigite uchumi wa Kenya. Hasani ariuga urimi bubu bwa kaua ibu urimi bunka ndeni ya nthiguru ya Kenya bukaumba kwindaindamia na nkinya kugwithia muturire wa Kenya. Kenya yaranagwa ni uchumi wa kaua. Nayo nio nkurikana, ndi cukuru twathomaga na voucher cia kaua. Ndi cukuru twarija ribitari na voucher cia kaua. Nio thirikari ikarite nthi yagerie buria gucokia maisha mau mari ku tene. Na nikenda thayu twatuika arimi bonthe ba kugwa, ba gucoka gi kaua, ningwiciria ona gutukurira uchumi, uchumi tukarikania no. Akiongera augite thirikari cia nthiguru ya Kenya nkuruku iri ogo thirikari ya Kibaki na ya Uhuru Kenyatta cionthe iciageririe gukiria kaua indi iraremwa. Na wirigiro bwa gukiria kaua buthungirite kiri thirikari ya Ndagitari William Ruto. Na ningwiciria riu kagita karia twingirwa twina target nene mono, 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 ni kagita gaka president wetu uria twiji arathurirwe ni bottom up, o ta buria ona Hasani anengetwe giti kuma ki bottom up, through support ya directors and the chairman of the board of New KPCU, batuga bakaruta wega, wega na president of thaino, twina president umugeni na ni anenkerwe structures cionthe, niguo tugwiciria thaino atunenkete support ya subsidy, kuria arimi bonthe bakonenkwa subsidy, ningwiciria turite uscore. Nkuruki Hasani ariuga KPCU injeru itijite kurwa na aguri ba kaua biumbe. Kiama kia kithure kia New KPCU, tutijite kurwa na private sectors. Gintu kiria tukwenda, turenda murimi o wonthe uria arimaa kaua erwe na mbeca mukoni. Tutikwenda kumenya akendia kaua na njira iriku. Turenda kwirwe kwina improvement ya gu increase the rate. Airia New KCC yaformirwe, ningwiciria kwi antu ba arimi ba barimaga iria, baugire riu kabeja gutonyerwa. Lakini New KCC itagiriria muntu wa Brookside kwira iria na kwa Brookside. Akirikiria uritie arimi ba kaua ndeni ya nthiguru ya Kenya gugacokia na nkinya gukamenyera. Arimi thaa ino babwite kwirwa bakianda kaua, na ni tutembete Kenya mono, mono, mono. Na ndona antu ona bari bambire gucoka iri gikaua, nontu twari ki ngavana wa Laikipia County. Laikipia County itari in the figure ya kaua, na tukwarangia no ndoni ona ebe na interest jia kurima kaua. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.